Landsréttur úrskurðar væntanlega á morgun um mál fjögurra manna fjölskyldu sem mótmælir dvöl á sóttkvíarhóteli. Heilbrigðisráðherra segir lagasetningu um sóttkvíarhótel ekki hafa verið rædda í ríkisstjórn. Prófessor í eldfjallafræði segir að eldsumbrot á Reykjanesskaga geti varað í ár eða áratugi. Eldgosin í Geldingadölum og Meradölum séu raun og veru sama eldgosi að hraunflæðinu undanskildu. Yfirmaður bóluefna hjá Lyfjastofnun Evrópu segir skýr tengsl á milli AstraZeneca bóluefnisins og blóðtappa. Stofnunin sjálf segir rannsókn á efninu þó ekki lokið, ekki hefur verið tilkynnt breytingar vegna þessa hér á landi. Grænlendingar kjósa til þings og sveitarstjórna í dag. Stjórnarandstöðun er spáð góðu gengi í þingkosningunum og Mute Egede, leiðtogi hennar, gæti orðið næsti formaður landstjórnarinnar. Par á 30-aldri sem eignaðist þríbura á skírdag hyggur ekki á frekari barneignir. Tilfinningin sé óraunveruleg og sturluð og þau hafi þegar keypt stærra hús og bíl. Gott kvöld. Viðbúið að Landsréttur dæmi á morgun lögmæti þess að skikka fólk á sóttkvíarhótel. Sárafáir völdu að fara á hóteli í dag þegar það var ekki lengur skylda. Heldur rólegt var í komusalnum í Leifsstöði í dag eftir að vél frá Ósló lenti hér á landi. Starfsfólk flugvallarins og lögreglumenn kröfðu fólk upplýsingar hvar það ætlaði að vera í sóttkví. Allir þeir sem koma til landsins, nema þeir sem koma frá Grænlandi, verða að sæta 5 daga sóttkví. 1. apríl var byrjað að skikka fólk sem kemur frá löndum þar sem mikið koronu verið smitt á sóttkvíar hóteli við Þórunnatún. 12 sem þangað voru skikkaðir höfðuðu mál og voru mál 7 manns tekin fyrir í Héraðsdómi Reykjavíkur sem úrskurðaði í gær að óheimilt hefði verið að þvinga fólki til dvalar á sóttkvíar hótelinu. Ástæðan skilgreining í sóttvarnalögum á sóttvarnahúsi, í þessu tilviki sóttkvíar hóteli, sem sú að það sé staður fyrir þá sem ekki eigi samastað hér á landi. Sóttvarnalæknir kærði niðurstöðu héraðsdóms til Landsréttar í dag. Mál 3 af 7 manns fara ekki fyrir Landsrétt þar sem fólki á lust úr sóttkví og á því ekki lengur lögvarða hagsmuna á málinu. Mál 4 manna fjölskyldur því það eina sem fer fyrir Landsrétt. Það barst þangað síðdegis og meðferð hófst í kjölfarið. Samkvæmt upplýsingu frá skrifstofustjóra líkur meðferðinni ekki í dag. Hafa þar hraðar hendur því samkvæmt heimildu fréttastofu losnar fjölskyldan væntanlega úr sóttkví á morgun. Tæplega 50 manns voru um borð í vélinni frá Ósló og aðeins 3 ákváðu að fara á sóttkvíarhóteli í Þórunnatúni. Nei, ég fegin að sleppa við það. Ég með sér íbúð sem ég get farið í. Það sem þú vilt ekki vera á hóteli? Já, bara óþægilegt að komast ekki út og svona eigin rúm og veist, þetta hefði ekkert verið hræðilegt held ég, en betra. Það eiginlega bara þægilega. Ég búsett í Noregi, ég að koma og vera hjá fjölskyldunni núna í sumar. Þannig að þú veist, ég á ekki svefnherbergi heima, þannig að það bara miklu þægilegra að fara á hóteli. Þú veist, þá maður ekkert ofan í neinu öðru fólki eða neitt svoleiðis. Hvernig líst þér svona á stöðunni eins og hún er núna? Vonandi komast þessi mál bara á hreint sem fyrst og hérna þessi óvissa í dag er óþægileg. Í dag tóku gildi rýmri reglur á landamærum þannig að fólk frá löndum utan Schengen getur komið hingað ef það getur sýnt fram á að það hafi mótefni gegn veirunni. Já, þó svo þeir fagnir sem að voru skikkar á sóttkvíahótelin vildi ekki vera þar, þó svo þeir fagnir niðurstöðu héraðsdóms, þá voru alls ekki allir sem gera það. Heilbrigðisstarfsmenn hafa gagnrýnt þetta harlega. Og stjórnmálin hafa fjallað mikið máli í dag og það var fundur hjá velferðarnefnd Alþingis þar sem máli var sérstaklega tekið fyrir. Velferðarnefnd Alþingis átti langan fjarfund í dag með fjöldagesta nýju sóttvarnarreglurnar og niðurstöðu héraðsdóms í gær. Meðal gesta voru heilbrigðisráðherra, sóttvarnarlæknir, ráðuneytisstjóri heilbrigðisráðuneytisins, lögfræðingar og lögfræðiprófessorar. Sóttvarnarlæknir sagði fyrir fundin að niðurstaða héraðsdóms væri mikil vonbrigði og að farþegafjöldin á landamærunum valdi honum áhyggjum. Þegar við förum að fá mikið af farþegum hingað að þá mun eitthvað undan láta þannig að við komum til með að sjá smit hér innanlands og aukningu í faraldrunum hér innanlands sérstaklega þegar að við erum ekki búin að ná meiri útbreiðslu bólusetningar. Ég vissulega áhyggjur af því. Þetta er raunveruleg áhætta sem að við erum að horfast í augu við og það eru raunverulegar ástæður fyrir því að okkar góði sóttvarnalæknir gerir tillögur það að aðgerðir séu ennþá markvissari. Ég held að það hefur verið mjög mikilvægt fyrir bara sóttvarnir og þannig að venda þessa þjóð fyrir þessari veiru. Veikleikinn í þessu kerfi sem við höfum bent á það að
þetta er fólk hér sem er með aðsetur hér og íslenska kennitölu sem hefur verið að brjóta þessa sóttkví og við höfum verið að greina og finna. Þannig að þetta er ekki bara spurningun um einhverja erlenda ferðamenn sem ekki búa hér og svo einhverja aðra. Löggjafinn er Alþingi og þannig að það er á borði þingsins að taka afstöðu til þess en auðvitað er til í dæminu að ráðherra leggja fram frumvarp og það er auðvitað alls í það. Heldurðu að það er samþykkt? Það er ekki tímabært að tala það. Við þurfum að sjá hvernig niðurstaða Landsréttar verður á morgun. Heldurðu að það væri samstaða innan ríkisstjórnarinnar slíkt frumvarp? Það þarf bara að koma í ljós. Það er ekki hægt að tala frumvarp sem er ekki til. Og hefur þetta ekkert komið til umræðu eða álita? Það hefur ekki verið haldin ríkisstjórnarfundur síðan í gær. Formaður Læknafélags Íslands skrifar í grein í dag að Alþingi verði að leiðrétta mistök sín og breyta lögum. Hann segir úrskurð héraðsdóms alvarlega aðföra sóttvörnum og úrræðum sem þurfi að vera til staðar og það sé ámælisvert að einungis einn dómari hafi fjallað málið en ekki fjölskipaður dómur með sérfræðinga á sviði sóttvarna. Ég ætla ekki að tjá mig þetta. Hvers vegna ekki? Vegna þess að það er ekki við hæfi að ég sem ráðherra tjá mig um það hvernig dómstólar vinna úr sínum verkefnum. Já, við erum stöðjana fyrir utan sóttkvæðar hóteli í Þórunatún og hér er fólk nú aðeins verið að týnast út á hótelunum um staði hérna. Gylfi, er að verða dálítið fámennt hjá þér hérna? Ég segi það nú ekki, við erum með það með 160 gesti hjá okkur á hótelinu en það eru margir sem fara í dag, setni sína að taka hjá fyrsta hópnum sem koming af var núna hjá okkur í dag, þannig að það eru 120 mann sem að fara líklega í dag ef þú fá öll neikvæð svör. Hvað voru margir hérna þegar mest var? Hér voru hátt í 300 manns þegar mest var, en sem betur fyrir er nú aðeins að fækka í hópnum svona og við náum aðeins að hérna, anda á milli. Er eitthvað sem er svona sýnir fram á þessi þörf fyrir að hafa þetta sótt hver hótel, eru mörg smit? Það hafa nú komið upp þrjú smit og eitt svona vafasvar sem við erum bara að bíða eftir niðurstöðu með. Þörfina fyrir svona, það er náttúrulega sóttvarnar yfirvald að meta það. En þessi þrjú smit höfðu annars komist náttúrulega inn í þjóðfélagið. Mitt sótt kvíar hótel eða ekki, þar liggur efinn. Við náum ekki að svara þessari spurningu núna í kvöld. Takk fyrir þetta Kristín og Gylfi. Og staðan í sóttkvíarmálum verður rætt í Kastljósi í kvöld. Katrín Jakobsdóttir, forsætisráðherra, er gestur Jóhönnu Vigdísar hér á eftir og auk sóttkvíar verða landamærin á COVID-tímum til umræðu, staða bólusetninga og kosningar í haust. Og meira þessu tengt því yfirmaður bóluefna hjá Lyfjastofnun Evrópu lýsti því yfir í morgun að tengsl væru á milli bóluefnis AstraZeneca við COVID-19 og blóðtappa. Síðdegis tilkynnti stofnunin að þar á bæ hefðu sérfræðingar ekki lokið athugun sinni á málinu. Ekki hefur verið tilkynnt breytingar á bólusetningar áformum hér á landi í kjölfar þessara tíðinda. Lyfjastofnun Evrópu hefur að undanförnu rannsakað hvort nokkur tilfelli blóðtappa hjá bólusettu fólki megi mögulega rekja til efnis AstraZeneca. Í mars var notkun bóluefnisins hætt í nokkrum löndum víðast hvar tímabundið. Marcello Cavalleri, yfirmaður bóluefna hjá stofnuninni, sagði í viðtali við Ítals dagblað að hann teldi að tengsl milli bóluefnisins og blóðtappa væru skýr. Ekki var þó ljóst hvað í bóluefninu ylli blóðtöppum. Þá sagði hann tilfellin algengari hjá yngra fólki en eldra. Í tilkynningu stofnunarinnar í dag segir hins vegar að rannsóknennar sé ekki lokið en um leið og henni ljúki verði haldin upplýsingafundur. Það verði annaðhvort á morgun eða á fimmtudag. Lyfjastofnunin gaf það út 18. mars að ávinningurinn af því að láta bólusetja sig með bóluefninu væri meiri en hættan á blóðtappa en að málið yrði rannsaka frekar. Hér á landi var hætt tímabundið að gefa bóluefnið í mars. Áætlað er að bólusetja fólk fætt 1949 til 1951 með bóluefnun á fimmtudag og samkvæmt upplýsingum frá embætti landlæknis hefur ekki verið tilkynnt breytingar þar á. Vel sé fylgst með þróun mála. What happens is that there are a number of committees right now and regulatory agencies and regulatory authorities looking at data and new data is coming every day and assessing those data. So there's no link for the moment between the vaccine and the thrombolytic events with thrombocytopenia. Of course, it's under evaluation and we wait for some feedback from those committees in the coming days and in coming hours.
Og þá öðru, því hraun flæðir enn í Meradali á Reykjanesskaga eftir að nýjar sprungur opnust þar í gær. Sigríður Dögg Auðunsdóttir, fréttamaður, er á svæðinu. Hvernig staðan þetta núna? Hér hefur verið lítið fólk í dag, enda svæði lokað bæði í gær og í dag meðan var verið að kanna að staðar vísindamenn hafa verið svona flestir þeirra sem hafa verið einn í dag og verið að mæla svona í hraun jaðarinn og reyna að fylgjast með svolítið hvernig hann að breytast og jarðfræðingur sem við töluðum við hann segir að það sé lítill munur á gosunum tveimur þetta sé í rauninni sama gosið eini munurinn sé í rauninni bara hraunflæðið hann segir líka enga leið til að spá enga leið að spá fyrir það hversu lengi gosið muni standa gæti verið ár og áratugir Vel gekk að rýma gosstöðvarnar í gær og í gærkvöld voru þar aðeins viðbragðsaðilar og vísindamenn á ferð. Eins og sjónarspilið hafi ekki verið nægilega glæsilegt fyrir þegar eingöngu gaus í geldingadölum. Þá var það enn magnara þegar sprungurnar í meradölum opnuðust. Eins og þessa myndi sína en þær tók Bragi Valgeirsson tökumaður í gærkvöld. Í raun má orða það þannig að eldgosin í geldingadölum og í meradölum séu tvíburar. Aðfærslu æðin er svo sama. Og þar af leiðandi efnasamsetning hraunsins. Prófessor í eldfjallafræði telur ekki ósennilegt að fleiri sprungur opnist. Þar sem útflæðið 10 rúmmetrar á sekúndu, en innflæðið inn í æðina 15 rúmmetrar. Hvort það verður á milli gossprungana sem að gjósa núna, eða hvort það verður utan þeirra, það verður sennilega fylgja þessar línu sem gangurinn hérna sýnir, þá það, ég hugsalega, norðan við hérna nyrðri gígaröðina. Það sem aðskilur gosin 2 er hraunflæðið, en flestir hafa vafalaust tekið eftir fagri hraunáni, þar sem flæðið náði alltaf 10 metrum á sekundu í gær. En þegar niður í dalbotnin í meradölum komið, hægir verulega á, og þá flæðið einungis 0,3 til 0,5 metrar á sekundu. Sem raun og veru bara klassískt dæmi hvernig hraun yfirleitt flæða, þau hafa flutningskerfi sem þá hraunáin, og síðan vaxtajaðra sem þá jaðrættinu, hérna hraunin niður í meradölum. Það sem að hraunið raun að breiða út sér og vaxa. Þorvaldur segir reyndar enga leið að segja til hversu lengi eldsóbrunnir standa yfir. Meðan að við höfum svona flæði, svona stöðuflæði og nokkurnið sama útflæði og innflæði, þá held ég við höfum eldgos bara eins lengi og það ástand varir. Og það getur verið mánuður, ár eða jafnvel áratugir. Nú, það hefur verið lágmarksvakt björgunarsveita fólks hér á svæðinni í dag einfaldlega vegna þess að svæði lokað og lítið af fólki til þess að fylgjast með. En við ræddum við einn björgunarsveitamann nú síðdegis. Segðu mér, hvernig hefur gengið að halda svæðinu lokuðu hér í dag og í gær? Það er bara gengið bara mjög vel í rauninni og eftir að rýmingu að lokið í gær þá bara hefur þetta tekið. Það er alltaf einn og einn svona sem að spyr og prófar hvort það kemst en heildina bara mjög gott. Hvað sjáuðu þið fyrir ykkur með aðgengi til að mynda hér í Meradali? Hvernig kemst fólk hérna niður með öruggum hætti? Eru þið farin að skoða eitthvað það hvernig þið getið svona tryggt aðkomi? Áhættusvæðið sem hefur verið að tekna upp er fyrst og fremst á milli gamla gossins og nýju sprungunar og svo þar norður áfram. Þeir eru ekki, við teljum ekki eins mikla hættu á þarna sunnar en svo kemur það bara í ljós í rauninni, sko. Þannig það alveg útlit fyrir það að fólk geti gengið þessar gönguleiðir sem að flesti kannast við gönguleið að gönguleið beja og skoða gamla gosu haldið svo áfram og skoða það nýja. Er það möguleiki? Það er allt möguleiki og hérna, ég held að hérna, menn gerir sér alveg grein fyrir því að við getum ekki haldið almenningi frá þessu gosi endalaust og þetta gos getur verið í vikur mánuði ár, þannig að einhverja leið þarf að finna til að tryggja aðgengi af fólks að gosinu og hérna, það er alltaf verið að vinna í því. En hvernig blasir þetta við þér? Tilkomum mikið, þetta mikil breyting frá hinu fyrir þig? Já, þetta er rosalega svona, já, tilkomum mikið og hérna, gerist ótrúlega hratt, sko, og hérna, við komum hérna í nótt og þá var svona, já, þá fannst okkur þetta orðið mikið og svo komum við aftur í morgun og þá var þetta bara búið að teygja sig ótrúlega langt hérna niður dalina þannig að þetta gerist rosalega hratt.
Nú, við fengum þær upplýsingar frá aðgerðastjórn í Grindavík að úr 7. tímanum í dag. Það væri búið að taka ákvörðun það að opna svæðið á morgun klukkan 6 í fyrramálið var yfir opið til klukkan 6 síðdegis. Nú, það gönguleið A sem verður opin. Það verið að vinna því núna að stika hana áfram, framhald af henni í áttina af nýju gossprungunum. Þó sé ekki takt að segja til fyrir það nákvæmlega núna hvað þið komast langt með að stika þá leið. En Meradali verið áfram lokaði bæði vegna þess að hér þetta mikil lægð og það hefur verið vara við því að fólk sé að koma fara ofan í lægðir vegna þess að þar getur safnast saman gas og sömuleiðis er vegurinn hérna að Meradölum ætlaður fyrir björgunarsveit og neyðarflutninga þannig að hann verður ekki opinn almenningi. Einmitt, takk fyrir þessa samantekt Sigríður Dögg. Og við förum yfir í allt annað. Einn er enn í haldi lögreglu vegna rannsóknar á andláti íslensks karlmanns 30 í Vindakór í Kópavogi á föstudaginn. Þrír voru handteknir í tengslu við málið en tveimur þeirra var sleppt eftir yfirheyrslur. Eru þeir að sögn Margeirs Sveinssonar yfir lögregluþjóns með réttarstöðu vitnis í málinu. Sá sem í haldi með réttarstöðu sakbornings. Mennirnir eru allir frá Rúmeníu og hafa einhverjir þeirra áður komið við sögu lögreglu en fyrir minniháttar brot. Enn beðið eftir niðurstöðu réttarmeina fræðings og bráðabirðakrufningu en hún á að liggja fyrir á allra næstu dögum. Margeir segir að rætt hafi verið við vitni í málinu auk þess sem verið sé að skoða upptökur úr eftirlitsmyndavélum. Grænlendingar kjósa í dag bæði til sveitarstjórna og þings. Athyglin í kosningabaráttunni hefur fremur beinst að þingkosningunum en samkvæmt skoðanakönnun sem birt var fyrir helgi vinnur stjórnarandstaðan verulega á. Könnunin bendir til þess að Inuit Attakatikit EA fái flest atkvæði og geti orðið í lykilstöðu til að mynda nýja stjórn. Þriðjungur kjósenda hafði ekki gert upp hug sinn þegar könnuninni var gerð. Leiðtogar stjórnarflokksins Síumút benda á að kannanir hafi vanmetið fylgi Síumút í tvennum síðustu kosningum og niðurstöðurnar geti orðið aðrar. Når det virkelig gælder og når virkeligheden kommer, så der rigtig mange der bakker op om vores politik, så det vi meget meget fortrøstningsfulde over og håber på at vi selvfølgelig kommer til at få en kanonvalg. Það 31 sæti á grænlenska þinginu í Natsisartut og 7 flokkar eiga það sæti nú. Kannanir benda til þess að 5 flokkar komi mönnum að og ljóst að engin eitt flokkur fær meiri hluta, svo mynda þarf samstimpustjórn eftir kosningar. 2 flokkar eru langstæstir, jafnaðamannaflokkur í Síumút og EA sem lengra til vinstri. Stuðningur Síumút við námuvinnslu á Suður Grænlandi þar sem vinna og sjaldgæfa málma en einnig úran gæti kosta flokkinn atkvæði. Sem skal það vera? Mutiborp. Det er IA? Ja. Hvorfor? På grund af Orane Kvarnfjell. Þegar fréttamenn Damas Radio tóku kjósendur tali í höfuðstæðnum Núkk í gær voru margir enn óákveðnir, sumir lístu óanægi með að stjórnmálamenn efnd ekki lofvörð. Når der er sådan valg, ikke også, så siger de jo sådan, hvad hedder det, på radioen eller i nyhederne, sådan, vi skal gøre sådan og sådan, og så skal det være sådan her med de gamle mennesker og sådan noget. Men når de bliver valgt, så lover det ikke, hvad de lover. Öðrum finnst kosningabaráttan ekki hafa snúist og þá hluti sem snerta daglegt líf grænlendinga. Altså, jeg synes, at der har været meget lidt fokus på uddannelse, folkeskole og hvordan man i det hele taget realiserer alle de der omsorgsvigtede børn, seksuelt misbrugte, altså de mere bløde, hvad skal man sige, emner. Kjörstöðum og Grænlandi verður lokað klukkan 10 í kvöld að íslenskum tíma. Giftusamlega gekk á norsku landhelgisgæslunni í gær að bjarga 12 skipverjum af hollensku flutningaskipi. Það var vélarvana á Norexa við 130 km frá landi. Aðstæður til björgunar voru erfiðar enda vonsku veður. 4 skipverjar höfðu þegar stokkið í sjóin þegar landhelgisgæslan kom á vettvang og tókst að bjarga þeim. Hinir voru hífðir af þilfari borð í þyrlu. Skipið flyttur olíu er talin hætta á að það sökkvi. Í dag var reynt að tryggja að olían læki ekki í sjóinn. Ungt par í Reykjanesbæ eignaðist þríbura í síðustu viku. Börnunum heilsast vel og foreldrarnir segjast ekki ætla að eignast fleiri börn en þau áttu eitt barn fyrir. Það ekki á hverjum degi sem þríburar fæðast hér á landi en það gerðist á skýrdag þegar Hönnu Björk Hilmarsdóttur og Arnari Long Jóhannssyni fættust 2 drengir og 1 stúlka. Eftir því sem fréttastofa kemst næst var þetta í fyrsta skipti 4 ár sem þríburar fæðast hér á landi. Arnar og Hanna segja það hafi verið ákveðið áfall að fá þær fréttir í snemmsónar að von væri á 3 börnum. Við tókum eiginlega sjokki út á
sekund háttinn sko. Ég einhvern veginn fór bara svona að hlægi og var eitthvað svona kjánlega hætti geggja á maður eitthvað svona og hún fer alveg bara svona að gráta eiginlega. Það við tökum svona sjokki alveg bara í sekund háttina. Rí heldur í mömmu sína. En horfandi tilbaka, myndi maður ekki vilja hafa þetta neitt öðruvísi sko. Þetta er aðeinslegt. Mér fekk þau öll þrjú í fangið í fyrsta skipti í gær. Og þannig að þetta er alveg svona óraumvöruleg tilfinning bara. Algjörlega sturlað bara. Hanna fór ekki í glasafrjóvgun en mikið tvíbura í hennar ætt. Hún segir að meðgangan hafi gengið mjög vel, þótt bumban hafi vissulega verið orðin mjög stór. Börnin voru tekið með keisaraskurði eftir 33 vikna meðgöngu. Þau voru frá 1900 til 2300 grömm. Og við erum bara komin með öll þrjú í hendunar eða veist, hendunar. Við vorum búin að öll komin í heiminn bara nefnum 6-7 tímum senna. Það skeiði mjög hratt þetta að skeiði. Sérstaklega þegar maður bjóst ekki við þeim þennan dag. Nei, þetta er bara svolítið óraumurlegt ferli, sko. Hvernig hafa litlu krílið það? Bara æðislegt. Þau eru bara standast eins og hetjur. Fyrir eiga Arnar og Hanna eins ás gamlan strák og þau eru því orðin stoltir fjögurra barna foreldrar. Búin að kaupa okkur rútu og hana, það er bara... Já, stækka okkur húsna, það er pláss fyrir alla. Þau eru búin að ákveða nöfn á þríeykið, en eðli málsins samkvæmt verða þau ekki gefin upp á þessu stigi. Ætlaði eignast fleiri börn? Nei. Kannski eftir tíu ár. Nei. Það er ekki séns. Nei, ég held ekki. Ég held þessi búið hjá okkur. Mikið barnalán þarna. Og þá að veðrinu. Í nótt fer að snjóa á vestanverðu landinu, en síðan gengur í hvassa austan og norðaustanátt með snjókomu í flestum landshlutum. Gul viðvörun vegna hríðar tekur gildi á Vestfjörðum síðdegis, frost 0 til 9 stig en frostlaust allra síðst yfir daginn. Elín Björk Jónasdóttir, viðurfræðingur fyrir veðrið að loknum íþróttum, sem Einar Örn Jónsson sér í kvöld. Norður Kórea ætlar ekki að senda keppendur Ólympíuleikana í Tókíó í sumar. Landið hið fyrsta til að draga sig úr keppni vegna koronaveiru faraldursins. West Ham í góðri stöðu í baráttunni meistaradeildarsæti í ensku úrvalsdeildinni í fótbolta. Everton missti hins vegar dýrmætum stigum í gærkvöldi. Og Þuríður Erla Helgadóttir var tíunda á EM í ólympískum lyftingum í Moskvu í gær. Hún bætti eigið Íslandsmet og færist nær sæti á Ólympíuleikunum. Já, og þá ætlum við næst að fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Landsréttur úrskurðar væntanlega á morgun mál fjögurra manna fjölskyldu sem mótmælir dvöl á sóttkvíarhóteli. Heilbrigðisráðherra segir lagasetningu sóttkvíarhótel ekki hafa verið rædda í ríkisstjórn. Prófessor í eldfjallafræði segir að eldsumbrot á Reykjanesskaga geti varað í ár eða áratugi. Eldgosin í Geldingadölum og Meradölum séu í raun og veru sama eldgosið að hraunflæðinu undanskildu. Yfirmaður bóluefna hjá Lyfjastofnun Evrópu segir skýr tengsl á milli AstraZeneca bóluefnisins og blóðtappa. Stofnunin sjálf segir rannsókn á efninu þó ekki lokið. Ekki hefur verið tilkynnt breytingar vegna þessa hér á landi. Grænlendingar kjósa til þings og sveitarstjórna í dag. Stjórnarandstöðun er spáð góðu gengi í þingkosningunum og Múte egaði leiðtogi hennar gæti orðið næsti formaður landstjórnarinnar. Og par á þrítugsaldri sem eignast þrýbur á skýrta hyggur ekki á frekari barneignir. Tilfinningin sé óraunveruleg og sturluð og þau hafi þegar keypt stærra hús og bíl. Við segjum þetta gott í bili næstu sjónvars og útvarpsfréttir klukkan 10 eins og venjulega og alltaf nýjustu tíðindi á roof.is. Takk fyrir samfylgdina og sæla sinni.